Dobrze, już nic nie pierdzi. Może ten konik morski tam napierdala gdzieś z szafy, ale... To była świnka morska, ale nieważne. U mnie żaba była, ale już zdechła. Bocian hodowlany opierdolił. Mam takiego tutaj, trzymam go w komórce, bo Kamila się wkurwia, jak ślimaki i opierdalają kwiatki, to go wtedy wypuszczam. Ale ujebałem mu skrzydełko, żeby nie odleciał. Taki ze mnie Brutus, wiesz. Jebany jesteś, człowieku. Wiem, wiem. Choroba. Tak, lokomocyjna. Też nie lubię latać, bocian też nie lubił. A co robisz z nim w zimę? W zimę? Rucham go wtedy, żeby było ciepło. O kurwa. Dokładnie. Przemyśl to dobrze. To bociany hodowlane, kurwa. Kanapek może się teraz kosić na jednego. Nie, ale to tylko... chodzi, to ruchanie mu chodzi po głowie, nie? A tylko na zimę będzie wynajmował, kurwa. Już, już, kochany, żebyś nie zmarł, kurwa, tylko zobaczy, że się trzęsie i chuj. O kurwa. Będzie wysyłał do ciebie, kurwa, wiadomości, tak, wiesz, ty pokaż mi, jak te skrzydełka cienką, podcięłeś. Za tą cienką szyjkę go tak dusi, go tak rucha, kurwa, tak, kurwa, wiesz. O kurwa. A on tylko tak dziobem wyrzedł. Dziob ma zaklejone, a oczy ma wydubane, bo kanapę będzie jak wchodził do kurwa, do kanciapki, wziął przerażenie w oczach, to wyjebał kurwa, czotą. Śledź kurwa, człowiek. Wiesz, serce upłakał, jak wziął to przerażenie w oczach i bociana kurwa, przed ruchaniem. Wydubali mu oczy i chuj. O kurwa. Biedny bocian. Dobra. To nic. Dobrze, że jej dużo.